Malawi Today. Munkhani yathu yoyamba, bungwe la Malawi Electoral Commission lati zipangizo zonse zothandizira chisankho chimene chikhaleko Lachiwiri lino zikhala zitayikidwa malo onse oponyera voti pofika mawa. Wapampando wa bungweli, mayi Anastasia Mtalimanja, makamaka mayi Annabel Mtalimanja, wanena izi pa msonkhano wa atolankhani mu mzinda wa Lilongwe dzulo. Dziko la Malawi likuchita chisankho Lachiwiri lino pamene Amalawi akuyembekezeka kusankha mtsogoleri wa dziko, aphungu a kunyumba ya malamulo ndi makhansala. Nyengo ya kampeni imene yakhala ikuchitika kwa miyezi 2 yatha 6 koloko mmawa wa lero, maola 48 lisanafike tsiku loponyera voti. Boma la United States lapereka katemera oposa 33,600 ku dziko la Malawi ngati njira imodzi yothanirana ndi kufala kwa mpox mdziko muno. Mkulu wa Centers for Disease Control and Prevention mdziko muno, a Nnaemeka Iroemenam, wati thandizoli ndi mbali imodzi yopititsa patsogolo ntchito za umoyo mdziko muno. Ndipo wapampando wa komiti yapadera ya zaumoyo, a Wilfred Chalamila Nkhoma, wati katemerayu athandizira ntchito yolimbana ndi kufala kwa mpox. Boma la United States likuthandizanso dziko la Malawi pa ntchito yoyesa ndi kupereka kate, kate, makamaka ndi kupereka thandizo la matenda osiyanasiyana, mwa zina. Mtsogoleri wa dziko lino, a Lazarus Chakwera, wati kuchedwa kwa kugwira ntchito kubwezeretsa mbuyo chitukuko mdziko muno. A Chakwera anena izi pamene amatsekulira msewu wa Dr Saulos Chilima komanso wa Mzimba mu mzinda wa Lilongwe. Iwo ati amapereka mayina anapereka dzina la msewuwu mwezi wa Juni chaka chino, koma ogwira ntchito yoyika zikwangwani zosonyeza dzina la msewu umenewu sanachitebe izi mpaka pano. Kathe Maulidi wadza ndi ripoti. Achakwera ati anaganiza zopereka dzina la Dr Saulos Chilima Highway kuti lizigwiritsidwa ntchito ngati dzina la msewuwu ndi cholinga chofuna kulemekeza moyo wa Chilima. Iwo ati malemu Chilima anali munthu wochita zinthu mosiyana ndi momwe amachitira ena. Mwa zina, Achakwera anati Achilima anali munthu osunga nthawi kwambiri. Iwo anadzudzula anthu ogwira ntchito mboma omwe anati akuchedwa kuyika chikwangwani chosonyeza msewuwu kuti dzina lake ndi Dr Saulos Chilima Highway, ngakhale iwo ananena kuti izi zichitike mwezi wa Juni chaka chino. Kukhala munthu wosunga nthawi ndi ntchito mdziko lonse ngati anthu amaona kuti kuchedwako sivuto. Olo msewu unowu omwe tikutsekulira lero naupatsa dzina la Chilima Highway mu June, komatu mpaka lero kuti palembedwe zikwangwani zosonyeza kuti nausintha dzinalo ayi. Purezidenti kuchita kukokana ndi anthu chifukwa cha khalidwe lozolowera kuti kuchita zinthu mochedwa ndi mmene tidazolowera, pokhapokha wina achitati kuchite kududuluza. Polankhulaponso pamwambo omwewu, nduna ya zamtengatenga Jacob Hara ati boma likukonza zomanga msewu ngati omwewu ku Mzuzu, ku Blantyre komanso ku Zomba. Ku Blantyre nakonso kuli mavuto adzaoneni. Pa Clock Tower magalimoto amathinana modetsa nkhawa kwambiri, ndi malo ena angapo komwe takonzanso mapulani oti tiyike ma interchange odabwitsa. Ku Blantyre makamaka ikhala interchange yodabwitsa ifa pothinana kwambiri, mpovuta, pakuoneka popanda malo. Palowe ndalama komanso palowe maganizidwe. Ma engineers apangapo ntchito yodabwitsa kwambiri yomwe tayiona kale enafe. Kumzuzunso chimodzimodzi, pakatoto magalimoto amavutika kwambiri kuti adutsane. Pamene pajanso tiyikapo interchange yamphamvu. Tagwirizana kale ndi a city, atipatsa malo a msika uja, usuntha msika uja kuti meje tipeze malo otakasuka bwinobwino kuti timange interchange yolongosoka. Chimodzimodzinso kunzomba komwe kuli municipality yathu, kulinso magalimoto ambiri. Misewu mwayiona momwe yamangidwira mzomba, malo ena ndi ena ofunikanso tiyike ma interchange apamwamba, chifukwa imeneyi ndi Malawi yomwe tikufuna, Malawi wakutsogolo. Wachiwiri kwa mkulu wa banki ya Standard a Frank Chantaya analankhula motere msewu utatseguliridwa. Ife osangalala kwambiri kuti ndalama zimene tinapereka ku project imeneyi zagwiradi ntchito, ndipo taona ndithu kuti zotsatira zake ndi zimenezizi. Mzinda wa Lilongwe wasintha ndipo mayendedwe sakuvuta kuchokera mbali ina kupita mbali ina, ndipo tikutsimikiza panopo kuti tizipereka monga banki ndi azinzathu ena, mabanki ena amene timagwira nawo ntchito, kugwira ntchito limodzi ndi aboma kuti tipitirize kupanga maproject ngati awawa kupita kutsogoloko. Ntchito yokonza misewuyi yatheka ndi thandizo lochoka kwa othandiza osiyanasiyana monga boma la China komanso mabanki akuno ku Malawi, kuphatikizapo Standard Bank. Anthu ena amene bungwe la Malawi Electoral Commission lidawayitana kuti akachite nawo maphunziro kuti adzagwire ntchito pa tsiku la chisankho anafika ku maofesi a Times mu mzinda wa Blantyre kudzadandaula kuti sadawatenge pa ntchitoyi. Anthuwa ati akhala akuchita maphunzirowa poyembekezera kuti awatenga, koma anali odabwa kuti mayina wawo palibe pa mndandanda wa anthu amene akagwire ntchitoyi. Mmodzi wa anthuwa, a Andrew Monomala amu mzinda wa Blantyre, anati ndi odabwa popeza sanawauze kuti alembedwa ntchito kapena ayi. Iwo akufotokoza. Nkhawa yathu yayikulu kwambiri ngati ineyo eti ikugona pona zoti sitikwanisa kuponya voti foti manambala ambirimbiri kusiyaso zimene zozo ndikuti azinzathu ngati akhanga zoti anali ndi zochita zina eti amene anali zochita zoti amapanga zinthu zina ndi anapasa hope kuna zoti bwerani muno muzapange nawo training, mugwire nawo ntchito. Ena ngongole ndalama kumalingira zoti akapanga kukuka kena kake akabwiza mangongole ja thanzika mavuto amene akumana nawo. Maona, Ndiye malo issue ine tinazo kuti nanga popeza potitana ife anataona kaya kuti okay, kufunika anthu ma center so much eti. Ndiyeno apapa nkhala tinazo kuti ah, ndiye ife ngati tikupiza kuti tasidwa pa, ndiye kuti ma center zokuli ndani amene wala malo mwathuyo ndi ndani? Koma olankhulira bungwe la Malawi Electoral Commission, a Sangwani Mwafulirwa, wati bungweli likuyembekezeka kuchititsa msonkhano wa atolankhani kumene afotokoze zambiri. Gulu la Chewa Heritage Foundation latsutsa zakuti lalemba kalata yodzudzula mafumu ena amene akuti akumauza anthu za atsogoleri amene akuyenera kuwavotera pa chisankho chimene chikhaleko Lachiwiri. Polankhula pa msonkhano wa atolankhani mu mzinda wa Blantyre, akuluakulu a bungweli atsutsa kuti kalatayi walemba ndi mlembi wamkulu wawo. A Elias Chizimba ndi amene ali mlembi wamkulu ku gululi ndipo akufotokoza. Actually, ndiyangonena kuti dzulo nali madzulo cham'ma 7 pamene mzanga ananditumizira, anandiimbira nkunditumizira kalatayo kuti akulu, kalatatu iya timalemba. Ndimene kuti kalata siyanga. Ndi ndinawuza anzanga ku CHEFO kuti kuli kalata imene yalembedwa, koma ikulembedwa dzina limeneko ndikuona ngati ndilanga. So kwinapo analemba Eliya. Ine simalemba Eliya, dzina langa ndimalemba Elius Chizimba. Komanso mdati muone signature yo, apparently mwini wa signature ndikumudziwa, si ine koma. So tinadabwa kuti yayi, zisambe kubweredwa kuzimene sinathe kupanga. Ngati pale nkhani zina zinafuna kufunsa ngati ku CHEFO, mwina akanabwera amitiwo kapena zawo fa amiti akudziwa mmene kwacho kalatayo, akanabwera kudzatifunsa kuti kanachokera kuti. Koma ife ngati CHEFO, bungwe la CHEFO, silenganawo mbali ayi. Mlembi wamkulu wa Chewa Heritage Foundation, a Elias Chizimba. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku wailesi yakanema namba 1 Malawi monse muno, Times Television, TTV. Tikhati kupitiriza kupatsirani zonse posachedwapa zikangotha izi, choncho musatalikire. Kulandirani mmene tikupitiriza kupatsirani nkhanizi. Bungwe la Water Witness Malawi lasonyeza chidwi chofuna kutukula ntchito za alimi ang'onoang'ono, ndipo mmodzi wa akuluakulu a bungweli, a Valeke Banda, atakhulupirira kuti kuwapatsa alimiwa upangiri wa mmene angamachitire pa ulimi wa makono kungathandizire kupititsa patsogolo ulimiwu. A Banda alankhula izi m'boma la Chikwawa pa zokambirana zokhudza kuteteza chilengedwe. Iwo akufotokoza. Mmene alimi amenewa anayambira, mmene tinapezera poyambirira, zimaoneka kuti zambiri zimene amapanga, amapanga zopanda dongosolo lenileni. Nde titaona gap imeneyi, tinaona kuti mwina ifeyo tibwerepo tithe kuthandizira ndi zinthu zosiyanasiyana monga equipment komanso ma capacity building sessions zosiyanasiyana, kuti iwowo athenso kufikira pamene anzawo amene amapanga ulimi umenewu alipo. Anthu amenewa analidi ndi madandaulo osiyanasiyana pa nkhani ya ulimi wawo. Ngakhale tinapanga zinthu zosiyanasiyana ngati maphunziro komanso kuwathandiza ndi equipment ina, panapezekabe kuti pali vuto loti anthu amenewa sakutha kufikira bwinobwino misika. Nthawi zambirinso zimapezeka kuti anthu amenewa akugulitsa katundu wawo, koma akugulitsa mitengo yotsikirapo kusiyana ndi mmene anzawo akupangira. Mayi Valeke Banda akubungwe la Water Witness. Ndipo Isaac Ali ndi mkulu woyang'anira ntchito za ulimi mboma la Chikwawa. Timapanga mwambo chaka ndi chaka. Cholinga chake ndichonena kuti tabwerese pamodzi alimi ndi anthu ena onse amene akugwira ntchito mu ulimi, ngati mabungwe ogulitsa mbewu, mankhwala, komanso anthu ogula mbewuzo. Cholinga kuti anthu apange interact kapena alumikizane, aliyense apeze chimene akufuna kuchokera kwa anzake. Iwo anenadi kunena kuti ali ndi mavuto anthu amisika ndi ngongole, ndizoona. Chifukwa chake mutati muone tabweretsa pano a NEEF komanso a SACCO, mabungwe osiyanasiyana opereka ngongole, othandiza mabanki. Timafuna kuti azilumikizana anthu. Nthawi zambiri alimi samadziwa kuti angakapeza kuti ngongole. Nkhaniso amisika, yes, anena kuti ali ndi mavuto amisika, komano mukaonesesa iwo, vuto la misika kwenikweni iwo akudandaula kwambiri kuti vuto lawo ndi la ma prices kapena mmene anthu amagulira mbewu zosiyanasiyana. Komano ine ndapanga analyze konse kutayendapo, vuto lawo lalikulu kwambiri ndikuti production yawo ndiotsika kwambiri, sakupanga, sakukolola zochuluka. So pa zochepa zimene akukololazo afuna apeze ndalama zambiri pa zinthu zochepa. Chifukwa chake akudandaula nkhani ya mitengo. A Isaac Ali, mkulu woona za ulimi mboma la Chikwawa. Apolisi mu mzinda wa Blantyre, mogwirizana ndi bungwe loona za kagwiridwe ka ntchito zawo, achita zokambirana za mmene angakhwimitsire chitetezo pa nthawi yachisankho. Zokambiranazi zinachitika pa bwalo la masewero la Nyambadwe mu mzinda wa Blantyre. Polankhula pa msonkhanowu, wachiwiri kwa mkulu wa apolisi mchigawo cha kumwera chakuzambwe, Amavuto Mbobo, achenjeza anthu kuti apewe mchitidwe wa ziwawa pa nthawiyi. Ndipo mfumu Kapeni ya mboma la Blantyre yalangiza mafumu anzake kuti akhale otsogolera pokhazikitsa bata nthawi zonse. Gulu la Friends of Phalombe lapereka thandizo la katundu osiyanasiyana wa ndalama zokwana 1.5 million kwacha kwa anthu 43 amene awagoneka pa chipatala chachikulu cha Mulanje pa boma. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa gululi, a Henry Chikaomba, walimbikitsa anthu ena mdziko muno kuti azitengapo gawo pothandizira anthu amene akuvutika m'madera osiyanasiyana. Achikaomba akufotokoza. Tinachiona chinthu chofunikira kwambiri. Panopa sitikusankha chipatala, tikhoza kupita kwina kulikonse, chifukwa kuti gulu lathu limalimbikisa kuthandiza anthu amene akuona kuti ndiovutirapo kuti mapezekedwe. Ndizofunikira kwambiri chifukwa munthu akabwera kuchipatala amabwera asanakonzekere, amatha kungochoka pena paliponse pamene anali, matenda amukhuza mthupi mwake. Choncho zofunikira kuti tizitha mathandizana, tizitha mabwera kuchipatala kumazaona anzathu amene akuvutika. Tikamadya manyumba mwathu, tizonso kuti pali anthu ena amene akuvutika, amene akusowa thandizo lathu. Ifeyo gulu lathu si gulu kuti tili ndi china chilichonse, ayi. Penanso ndalama lathu timapeza movutikira. Timatha kupanga even maganyu amene kakakolola chimanga, cholinga kuti tikwanise cholinga chathu choti tithe kufikira anzathu amene akumva akumana ndi mavuto osiyanasiyana. Nkhani zathu ndi zomwezi, koma tisanasiyane, nayinso mitu yake. Malawi Electoral Commission yati zipangizo zonse zothandizira chisankho zikhala zitayikidwa malo onse oponyera voti pofika mawa, malinga ndi wapampando wa bungweli, Mayi Annabel Mtalimanja. Boma la United States lapereka katemera woposa 33,000 ku dziko la Malawi pofuna kulimbana ndi kufala kwa mpox. Ndipo munkhani zina, mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera wadzudzula kunyalanyaza pakati pa ogwira ntchito mboma. Mukhoza kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, X @Times360 Malawi, komanso poimba *1895# ndi kuchita subscribe ku 1895. Munali ndi ine Ronald Mpaso. Ndikufunireni tsiku lopambana pene mukupitiriza kuonerera mapulogalamu osiyanasiyana pano pa wireless yakanema number 1 Malawi monse muno, Times Television, TTV. Tsiku labwino.